Estas personas se quedaron atrapadas en las alas del Boeing 737 que se ha incendiado. Al llegar a la puerta de embarque, un fallo mecánico inició el fuego en uno de los motores y se inició la evacuación. Como en la mayoría de aviones, al abrir las puertas se despliegan unas rampas inflables en menos de 4 segundos que permiten a la gente tirarse hacia abajo, pero no en la salida de las alas de un 737. Al ser un avión tan bajo, la idea es que se extienden los flaps al máximo, dejando una distancia al suelo de menos de 1,5 metros, por lo que se utiliza el propio ala como rampa. Si te fijas, la próxima vez tienen unas flechas que te dirigen hacia la parte de atrás. Pero en este caso, al estar el avión en la puerta de embarque, los flaps están totalmente recogidos, dejando una altura de algo más de 2 metros, por lo que la gente tuvo que bajar con escaleras.